Centrally sponsored scheme ama oiriba National Mission on Edible Oils Oil Palm NMEO-OP gi makhada Manipur lengaki agriculture loisangna District Administration Thoubal ga khutsamnaraga sinduna nongmagi oiba promotion of oil palm tree cultivation in the state of Manipur haiba hiramasida awareness amadi training program ama ngasi Deputy Commissioner Thoubal gi office complex ta leiba counting hall da Pangthokhre awareness amasung training program adu hodokpagi thoramda administrative committee Zila Parishad Thoubal gi chairperson Kuntrakpam Savana Athoiba Mithunglen Manipur lengaki agriculture loisangi director Peter Salam MCS na Thoram Mapu aduga Deputy Commissioner Thoubal Hantem Subas IAS na akhanaba Mithunglen noina sarukyaki DFO Thoubal KVK Thoubal gi head District Agriculture gi staff sing Panchayat ki Pradhan member sing tongan stakeholders sing gi mihut sing amadi laumi singa loinana mari leinaba loisang sing gi staff sing na sarukyaki ba awareness amasung training program aduda District Agriculture Officer Thoubal Joy Prakash na Thoram adu pangthokpagi matangda nunggi oiba warol sandokna miyamda thamki loinana oil palm mission Manipur gi consultant MS Khaidem amasung Kau Imphal gi food science department gi professor Roman na oil palm karino masida yauriba food value sing amadi Manipur da oil palm thabana laumi singda pigadaba kanaba singi matangda research person sing oina wangang khi program adu da sarukyaki ba singna hanglakpa wahang singi paukhum singsu ngasigi research person singna pikhi